Bismillahirrahmanirrahim. Yas'alunaka ma'adza uhilla lakum. Qul uhilla lakum at-thayyibat. Wa ma 'allamtum minal jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah. Fakulu mimma amsakna 'alaikum waskuru ismallahi 'alaihi wasallam. Yas'aluna padha takok sapa niki Yahudi Madinah. Karena ayat ini madaniyah, jadi tentang tiang-tiang Yahudi Madinah sing takok ka ing sira ya. Tapi diartekno yas'aluna padha takok sapa tiyang Islam. Tapi tiang Islam yang karena bersinggungan sama Yahudi Madinah. Ka ing sira ya Muhammad ya Muhammad. Mada ukilala, mada yang apa ukilakan sing halal napa malah kemarin. Kemarin yang Islam yang minato ami sanging pangan. Kul ngucapa sira Muhammad, ukilala kumukul. Ukilala den halal lakum kedhi sira kabeh apa atau ibadah barang-barang sing apik. Sing boten kadar resiko kan gitu. Ayo mustalah dadi sing barang-barang sing wama alam lan halal opo perkara duluan alam tum kang mulang sira kabeh minal jawari sanging pira-pira hewan pemburu ayo kawasi iki pira-pira hewan pemburu minal kilabi sanging pira-pira ngaji Quran ana kulun laga pekeh wasibah ilan satu dalam saling anjing dalam nama atau hilang yang lima saling anjing makhluk sudah alap-alap oleh mulang hewan pemburu mukalibina kali nganggo standar ulangan asli mukalibin itu sange kata kalbun artinya asli kalau tak cerita India asu dia asu anjing mulai dulu kenal hewan yang paling mudah diajari, paling mudah diulang. Sehingga Quran istilahkan hewan pemburu itu sebagai apa? Nama alam itu minal jawari itu mukalibin. Hewan-hewan yang telah menganjing, artinya yang sudah punya tabiat kayak kalau tak cerita ini ya, tapi kalau mungkin salah. Jadi ini mulai Nabi Nuh sampai Nabi Muhammad asu itu tidak punya problem. Di sahabat tidak ada asu kata. Ini asu penjaga kebun, tidak ada ternak, ada nopo ternak lah. Dia nanti yang ada ternak kata. Orang-orang nopo jenis dulu ya ada ternak kata, singking jogo songko serigala nopo asu. Jadi orang-orang bobo, bukan ada masalah kan? Sehingga istilah Quran ketika ditanya, ya Muhammad. Sing halal apa wae? Jawabe Allah. Mat kandakno sing halal itu sesuatu sing suci atau hasil buruan dari hewan yang sudah diajari. Atau hasil buruan dari hewan yang sudah diajari di mana hewan yang sudah diajari itu sepandai anjing. Napa bukan? Tapi Imam Suyuti luwih ekstrim nyontokno ndak standar anjing. Asulah ora apa-apa. Mulane mriki tafsir ayil kawasib minal kila. Oke. Ini ngaji bu, ini ngaji tafsir. Ayil kawasib minal kila. Kelas juga buat ini. Kalau terang no, kalau tak terang no pakai. Anjing itu nggak pernah najis dalam semua bro. Kalau terang no ini. Jadi kiai sing enggak terus dari ilmu kelas tinggi. Anjing itu tidak pernah najis. Sehingga dulu itu udah asing orang uji anjingnya asal buka dia ada asing, masa pernah ada masalah dengan anjing? Nggak pernah ada masalah. Sampai periode sahabat tapi rata-rata sahabat yang punya anjing. Bahkan banyak sahabat yang berkeyakinan asu wis umat wedhus satu. Iku sing siji hadiah asu iku kon mani. Mergo minangka wedhus stok dijogo asu saka serigala. Jadi dikeki nopo? Hadiah. Lah Quran istilahno nggih ngoten, wa ma alam tu minal jawarihi mukalibin. Dan ini sampai ngaji tafsir dan saya baca di depan sampean.
Artinya saya jujur, tak waca ail kawasib minal kilab. Itu hewan-hewan pemburu minal kilab saking apa? Pira-pira asu. Jadi bayarno masa lalu. Di sahabat riyen aku pengen untuk idam, tapi kepengen untuk buruan kak anjing diulang kan ngejar nopo idam. Oke. Nah, cara fikih itu kan hewan halal itu kali disembelih secara syar'i, dipotong secara syar'i ini sampai sembelih. Nomor kali yang mati karena diburu atau kenapa? Ini tadi sampai tiga melalui sampai panah mati itu halal, bisa disembelih. Nanti kira-kira, kurung atau betul hukum menjadi atau diburu hewan yang sudah terpelajar, dilatih, itu yang halal. Jadi kalau sama disembelih, itu standar. Makanya ketika Nabi ditanya yang halal apa saja, yaitu yang disembelih dan yang dicengkeram oleh pemburu yang sudah dilatih. Wama alam tu minal jangan ono idam melayu tawi wonten nopo riyen kan kata sapi liar melayu nopo libes nopo melayu sampean panah mati halal. Atau sampean tangkap lewat hewan nopo dilatih kan. Lah itu Quran itu sirine nyontok nasu wama alam tu minal jawarihi nopo bukan libin hewan-hewan yang terlatihnya sudah kayak anjing. Ini kalau cerita ilmiah, nggak usah nggak saat ini. Kalau cerita ini, mau terus mitos tentang anjing itu berlebihan. Itu termasuk ashabul kahfi. Sebenarnya ashabul kahfi itu bahasa minggu kalbu. Ngomong macam-macam. Orang roh jenenge lah kok ditulis ben marah kokong, misal nanam tingko semacam-macam. Tapi wong semono tengahnya paling keren ket terima kasih. Tapi ketika periode Syafi'iyah, bukan Imam Syafi'i. Ketika Imam Syafi'i itu masih banyak orang terima kasih. Ketika periode Syafi'iyah dan kebetulan mazhab Syafi'iyah itu yang paling dominan di Indonesia. Wong darane asu najis. Nggih, darane asu terus nopo? Konsekuensi dari darane najis dijauhi, diburu, dibunuh. Mungkin lek kula mateni asu merasa ibadah. Jadi desa kula ora asu. Ya, untuk konteks Indonesia memang itu desa kok nasune berarti daerah Abangan. Nek nasune daerah sana. Jadi buru asu merasa nopo? Ibadah. Tapi di saat yang sama santri juga mengakui nak kewane ashabul kahfi jadi nopo? Asu. Ya ngakoni nak kewan paling pinter nopo? Asu. Apa malah intelijen apa kepolisian apa badan narkoba tetap ngakoni hewan paling mudah diajari nopo? Asu. Harganya asu ini sudah juta, beratus juta gitu. Yang Rusia asu-asu yang sudah terlatih kaki narkoba nomor-nomor harganya tidak nopo. Itu jelas membuktikan ilmiahnya Quran. Karena Quran sendiri ngaku hewan terpelajar contohnya nopo. Wama alam tu minal jawarihi nopo. Makanya saya bilang, tahu-tahu kita bodoh. Yaitu tadi ketika mazhab Syafi'iyah itu menganggap asu itu najis, itu terus kita lupa khawasul kalbi. Sirine khawasi asu, keistimewaannya padahal itu hal yang tidak bertentangan. Kalau asu itu betul pinter dan istimewa, bener ada darahnya najis, bener rambut sembelah jadi ternak. Gimana? Justru barang istimewa orang perlu dibunuh gitu. Karena istimewa, karena asu halal untuk kayak orang pitik malah besota sate malah cepet entek. Tapi temriki Imam Suyuti itu termasuk orang yang secara ilmiah itu jujur. Beliau itu mazhab Syafi'i. Tapi dalam hal yang kayak ini beliau itu bebas mazhab. Orang yang tidak bermazhab. Makanya beliau tetap nafsiri ayil kawasib minal kilab. Kilab itu jamaknya kata kalbun. Artinya ya asu tenang nih, ya asu sing sampai dulu, sing merasa ibadah. Nah sampai tangkel. Kenapa mazhab Syafi'i itu menajiskan? Ini pasti ini bilang. Yang jelas tek ini ngaji ilmiah. Orang urusan cocok. Nanti sampai cocok ya. Orang ilmiah. Asli tek hadis tentang asu najis ini orang Nabi nanti ngendikan idza walagha ina ahadikum al-kalb fal yaksibu nawa sama. Nah Adam dijilat asu. Istilahnya Nabi asli lho. Tak ono sing nate ngaji. Istilahnya idza walagha gitu. Kalau Adam dijilat asu. Tak ono sing nate ngaji fikih. Istilahnya asli lho, tek hadis tidak fikihnya lho nggih. Ya kan. Tek nopo? Hadis. Istilahnya idza walagha ina ahadikum al-kalbu fal yaksibu nawa sama. Kalau anjing itu menjilat di antara wadah kamu,
Yasin bisa basuh ben bisa. Asli tak gitu. Jadi Nabi ngendikan ono istilah nila, ono istilah ada. Nah ini semua ekstrim itu istilah nila. Wadah itu ada minum, pertama wadah minum, enggak ngombe atau wadah di sesuatu. Terus wonten istilah. Imam Malik darani ngongkon baso itu ora mesti nanti. Barang rusak, barang risi, tidak sampai najis pun istilahnya kan sampai di klambi ra najis, tapi wis rusak iki kan apa? Wis ngono ditambah ada. Ada itu memang sesuatu yang spesial. Mestinya job itu ora perlu umbah, tapi nek jenenge napa jenenge gelas tetep kudu diumbah. Iya betul. Job mobil ora perlu diumbah, terus salah. Tapi nak jenenge wadah minum tetap nomor diumbah karena kaitannya kesehatan dan macam-macam. Makanya Imam Malik tetap ngotot asu itu tidak najis, enggak najis sama sekali. Soal dibasuh 7 kali itu ta'abbud. Soalnya Nabi kalau ngomong basuh 7, tapi tidak ada konsekuensi bahwa itu menjadi vonis najis. Ya, kapan-kapan nak sampean kepengen ilmiah, sampean takok nang pulau, bahwa mungkin ditulis. Mungkin sampai ngaji mungkin gitu. Masalah asir mungkin tersare menurut Imam Malik tidak dibasuh itu tak abudi. Soalnya Nabi memutuskan basuh dibasuh, tapi rawat akibat itu diarani. Karena secara logika istihad, istilah Nabi itu wadah sampai dila. Apalagi kalau sampai sekarang menguasai ilmu medis, efek yang ditimbulkan sekedar memegang dengan efek karena dila itu bedanya. Apa nak belum ditimbulkan orang itu? Wong rayu lah, dimek sampean agak keberatan, nanti dilati ya keberatan. Lo dilat tetep beda. Gue gelem dimek Mustafa, nanti dilati itu berarti. Gak mau terus urusannya dilat ya dilat. Lo kok tadi cerita ilmiah. Akhirnya Imam Malik memutuskan tidak ada kaitannya dengan najis. Imam Syafi'i bosan. Ya orang dilat, tapi demek ini najis. Nah itu terus ekstrim. Akhirnya demek ya najis, ngelus-ngelus di nopo. Tapi secara tekstual hadis itu istilah Nabi sama dulu ke hadis tidak walaro kita akadikum al kal yaksilu apa itu asal usulnya ceritanya. Wes ngono terus mazhab Syafi'i itu diperparah lagi oleh kenyataan Nabi nate dawuh la tadkhulul malaikatu baitan fihi kalbun al-sirat. Omah ora ngalah barokah, ora ngarah kelebon malaikat. Sing ning omah iku ana asu utawa gam. Wah. Ana wong omah ana asu gam barokah. Macam-macam. Terus, wah, tapi ulama yo grogi nafsir malaikat ora mlebu omah sing ana asu. Ulama nafsir, maksudnya malaikat rahmat. Nah, malaikat azab lancar. Ekstrim. Malaikat mati ya lancar ae. Mergo nak nganti kok eda iku semua malaikat, wong biasa ora ngrama. Malaikat akhirnya ulama dhewe teristihad rene. Akhirnya jadi istihad dari malaikat rahmat ra bakal mlebu omah sing ana. Dari ulama sufi protes. Wa rahmati wasat kulese. Ora ana wong ra entuk rahmat. Jangan asune ora ana sini tetep rahmat. Busek. Yo. Mau kan ulama nafsi malaikat adab kok. Malaikat adab, malaikat mati bebas ora Rasulullah masuk. Jadi maksud malaikat rahmat itu gak mlebu omah sing ana asune. Nah malaikat adab lancar. Malaikat mati kenapa? Tapi sing darani malaikat rahmat gak iso masuk itu tentang. Apa pepe ana asune terserah rahmate pangeran? Ya tetep ono kan jawaban. Nyatane wong biasa ya kelar mangan, berarti untuk rahmat Allah. Ya kelar ngombe, akhirnya ulama-ulama sufi sampai ngaji tentang hikam tentang ibnya itu bahasa kinayah. Di Nabi ngedikan gitu bahasa baitan muradan bihi al-qalb. Kalau cerita istilah baitan muradan bihi al-qalb ati. Terus kalbun muradan bihi at-toma au suratun muridan bihi al-khayal. Jadi malaikat itu tidak masuk hati. Di mana hati itu ada mental tomat, kepengen barang itu, atau mental koyak, sebenarnya berimajinasi berpan. Ulama sufi, umpamanya mau istihad tak kayak menang-menangin diri, kalau ada pendapat mesti dialah. Jadi mau istihad,
Wes di pendapat sih duwe. Dengan apa Quran tak baca ayat. Alasannya nganggo ayat wastu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu syaitan fakana minal ghawin. Walau syi'na la rafa'nahu biha walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba. Terusane seperti fa masaluhu ka masalil intah bil alayya tas au tatruk gunaka ya. Wong alim sing ra iso nglakoni ilmu iku wong-wong alim sing ngrasa abadi iku kaya asu. Ka masalil la asu bi intah bil alayya tas au tatruk ya. Mbok sentak ya melek, ora kok sentak ya melek. Ulama nafsiri toma. Asu itu penyakit napa? Di ulama sufi dengkon, maksudnya asu ning ngono iku to. Jadi wong Islam iku atine ra ngarah digoni malaikat, nak atine dhe mental to. Mun sari sampean cek madzhab Syafi'i nopo gaya bebas. Dulu saya enggak dalam konteks saya sekuler atau modern enggak. Saya ngaji Mahali, ngaji Wahab. Jadi ketika saya modern, artinya punya banyak pilihan, pancen mergo ngalim ora perkara bid'ah kok. Betul perkara betul. Saya punya akurasi ilmiah tenggene madzhab fikih sampean maca teng Al-Madzhab Al-Arba'ah napa teng Mahali teng kena wonten keterane dari Imam Malik asun aja. Mboten, zaman ngaji nggih. Ngaji ya. Mboten. Ya karena itu tadi, ketika Nabi ngendikan itu istilah teks aslinya itu idza walago, nak dilak. Wis dilak disebut ada. Loh itu kan dua hal yang memang diperlakukan secara beda. Ya gitu. Sampai di demek Mustafa gelem nek dilak ora. Terus ada itu ada mungkin. Jogan kena telek utawa garasi, mungkin ora mbok umbah. Tapi nek ada ngombe meneh nek telek, debu sampean umbah. Kalau gitu ndak harus se ekstrim itu gitu lah. Artinya pancen ada ya patese itu. Orang kudu asu, dari bayangannya orang kudu asu. Umpama pas iku sing dilat pitik utawa kebun abilah bar dilat kebun wae itu mbok kombe. Nggih kira-kira. Kalau tenan ini. Nah, ngaji dong ngalim pengalaman. Amalan ini Imam Suyuti tetap pakni nafsiri ayil kawasid minal ilah. Ilah itu jamae kalbun. Artinya apa? Asu. Cara Syafi'iyah, cara Syafi'iyah jejeran wani. Kalbun itu wis pantangan, kalbun. Tapi Imam Suyuti tetap nyatakno minal ilah. Ini Imam Suyuti itu. Minal kalbun, ya kalbun asu. Ya karena memang enggak ada kesepakatan kalau anjing itu najis. Ya, terus tahu-tahu ada Syafi'iyah, bukan Imam Syafi'i. Syafi'iyah itu orang-orang Syafi'i itu anti sama anjing. Ya, karena dihukumi najis. Ya itu jenis ijtihad. Imam Malik menitik beratkan pada jilat be ada. Dan jilat be ada itu memang ekstrim. Imam Syafi'i nak jilat be najis liyane ge melok. Ya, masalah ijtihad itu panjang repot. Jadi kasusnya ngomong masalah ijtihad. Yang jelas, apapun bedanya ulama itu menunjukkan bahwa Quran itu lebih jujur, lebih objektif. Bahwa anjing itu hewan yang mudah dilatih. Jika Quran mengistilahkan hewan pemburu yang mudah dilatih, istilahnya wa ma'alam tuh minal jawarihin apa? Mukalibin, hewan-hewan yang sudah menganjing, yang sudah karakter kayak anjing, artinya terpelajar. Yang jelas sekarang secara faktual, secara realitas begini. Yang namanya kepolisian, narkoba atau apa saja itu tidak bisa menggiri makhluk jenis apa? Taman syukurnya kucing baca kita itu masuk hormat 10 tahun untuk nyalami wak. Lawang Islam lebih hyper dari kucing. Nasibnya kucing apa? Ceritanya itu dari Nabi kucing turun nih sajadah digunting demi apa? Kucing. Tapi wong banyak karek anak soleran. Padahal ceritane asu ora kurang untuk hormat. Ashabul Kahfi di rumah tan sitok gitu apa? Tapi cerita itu ndak mengurangi. Ciri nak asu wae wong dolim. Mana budi-budi ke daerah Tantri ora asu, ke daerah apa kan? Ono. Ampun saniki mun ngoten, ya kudu melu ngono, tahu-tahu begitu. Sampai mari spekulasi dari kiai rumah asu. Karena dari kiai asu. Mau ngurang mata asu wis darane oke.
Tapi yang jelas asu itu dipakai 2 kali dalam Quran. Menyangkut kecerdasan itu ya diakui, tapi watak tomak juga diakui. Kita diwaslu alaihim nabal ladzina wa atina wa ayatina fansal minha fa'atba'u syaitan fakana rawa minal ghawin. Walau syi'na la rafa'na biha walakinnahu akhlada ilal ardi wa taba'a hawa. Famataluhu kamatalil kalbi in tahmil alaihi al-has aw tatruku napa. Jadi cerita madhab fikih itu tentang ini secara fikih di hewan-hewan yang ditangkap oleh hewan pemburu anjing itu tidak apa-apa. Ini ku zaman kuno yang nak ngejar idam itu menyuruh anjing kan ngejar. Namun ketangkap anjing meskipun nanti dalam keadaan mati hukumnya halal. Asal saat melepas anjing itu membaca bismillah dan hewan yang disuruh buru ini sudah terlambat. Dan itu menurut Imam Suyuti hewan itu tidak masalah meskipun itu anak. Jadi sampai rasa takut, najis gitu. Yang jelas harus dibasuh. Jadi sampai di ujung ini, ketika dihukumi suci apa ora mbok basuh gitu, tenung jadi didilat asli mbok basuh. Kayak sampai nabi ngombe gelasan didilat bu, atau didilat sapi. Kira-kira mbok basuh ya bu. Basuh. Ngaku ngombe cara seperti apa rugen. Tak basuh gitu. Orang sakep. Jadi waktu itu biasa mah apa berlebihan. Mukallibin. Kang wis mengancik, sing wis dipilaku asu. Kalon teh mukallibin mingkal labul kalbagitas. Kalab wis nglepas koyo asu ingsun, kalba ing asu kita. Arkal dua asu. Tegese wis nglepas ingsun bu ing kalbu alas iki ing atase dua. Tu alimuna guna. Kang mulang sira kabeh guna ing kila. Lafat tu alimu guna halu dari halu ndomiri kali. Sangke kali ndomiri. Tu adibuna guna. Tegese wis mulang sira kabeh guna ing kila. Mimma alamakum. Mimma sing perkara alamu akan mulang ing sira kabeh sapa apa-apa. Min ada bisa di saking pira-pira tata kramane keburuan. Jadi mau hewan yang halal itu kali gitu syariat. Hewan yang disembelih, kalian hewan yang dibunuh atau dimatikan oleh hewan pemburu yang sudah dilatih. Jadi itu zaman periode kuno. Misalnya berburu kidang, nopo berburu iblis, nopo berburu, nopo banteng itu ngongkon asu kan mungkin nak dipateni mati gitu. Nah ini kalau cerita terus wong pertanyaan, nah ketepil dia, nak bedil jas, kalau nggak ada paman sudah bedil akhir mati tetap dipangan. Jadi alasannya kan dulu itu memang gitu. Jadi misalnya kidang, cara pakai macam halal, kidang sampean panah terus mati. Cara pakai no halal kan gitu, meskipun ras sempat disembel. Saya gimana nanti kan nggak panah, bedil langit tembak. Nah terus sampean halal loh, bedil langit mati. Nah cara pakai mati. Manuel langsung mati halal. Lho ora kuwi cerita ilmu. Halal. Itu betul namanya. Mantap. Halal. Betul. Rata-rata nek ki Jawa niku kilap, alasane ngeten. Wonten kiai sing darani iku haram mergo tumpul. Artinya tumpul itu gak landep. Dari kiai darani ukuran landep ku apa? Ra iso tembus. Jadi kiai sing darane ra landhep ya cara yo lucu. Lah mergo ukuran landhep kok. Oh nyata tembus. Barang tembus ra barang landhep yo. Tapi terus akhirnya walhasil Ki Jawa nganti saiki ku hilang. Ki Jawa. Mergo darane ora sing halal darane. Cara kiai kula wong mbah kas muni ora kelar nyate. Nyate nak karwan hak. Mesti ra kelar nyate. Ora kelar kudu gak pitik. Ya delalah kiai-kiai sing ngilafno ngoten yen kiai-kiai sing ijek di hobi bakas-bakas sing sepele-sepele. Dadi cara kiai kula mesti wong bakas niku ora tau uripe gak makmur. Dadi ora diamati fikih, tapi sosial masyarakate. Mergo ge nyata ya. Sama namun ngaji kita fikih atau ngaji mungkin wah itu ulama tertentu sampai masalah-masalah cilik-cilik juga misalnya hasarat
Ini cerita fakir gitu. Sekali-kali ngaji. Cara madzhab Imam Malik kan hewan yang haram tidak kecuali khinzir. Yes. Cara madzhab Imam Malik yang haram itu hanya satu, yaitu khinzir, celeng, hewan lagi. Terus dan hewan sing dinabin mikhlab, yaitu sing duwe paruh kuat, atau sing duwe cengkraman kuat. Terus tapi Imam Malik dewi ora arep contoh, Imam Syafi'i ora arep contoh. Menate wonten kiye nyontoh dibantah. Cengkraman kuat itu contohnya kok bido. Bido nak nyengkrem kuat, macam bido kuat di kuat. Alap-alap gitu. Dan nak saiki manuk cendet kutilang si cilik-cilik itu ora. Tapi cara kiai sing aku kuat tak cara hewan sak level. Kanggo laler utawa kanggo ulat sing dadi makanan yo kuat, nyatane mati tenan. Sono kiai sing bantah meneh. Lha kan carane mangan kudu duwe cengkraman kuat kok ora oleh kuat. Ra gantung mangan dene, mangane kudu berbu. Ya itu terus khilaf. Tapi yang jelas khilaf itu tidak ada selesainya. Makanya Imam Malik darani semua hewan liyane itu haram. Terus diperkuat sampai ayat kullu ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala tariyat amru illa ayakuna maitadan au damam masbuhan awalahma ya. Terus autiston hidali wiri menyangkut nyebutin. Tapi jelas kewan yang disebut yang mesti haram itu mati bahkan ya. Jadi itu ada wahyu saya tidak menemukan sesuatu yang haram yang akan dimakan oleh seorang yang makan ala atau iliyat illa ayakuna maitadan kecuali itu ya. Au damam masbuhan atau teh cara Jawa dikit Allah mah fiksi utawa alfiskon uhilla li ghairillahi atau hewan halal tapi saat menyembelih diperuntukkan berhala. Namanya yudifa bismillah dipotong tanpa nyebut nama. Itu yang disebut Quran tetap bagus. Untuk daging tetap Allah manapa fiksi. Sehingga Imam Malik darani mangan daging asu mau terus. Banyak lah hasyarat. Kados wadah, kados pulau. Standar ini ngerti rapok kok mangan lho panganan kok tikus. Lha iki sampean delok nggih mboten. Sampean nak madhabe Malik ngoten lho, sampean nak ngaji zaman ngaji nggih mboten. Tak krungu mbok madhab Malik kok sing haram. Hampir enggak ada gitu madhab napa? Malik itu enggak ada. Terus madhab Syafi'i duwe kok itu sing dadekno hampir semuanya haram. Imam Syafi'i di kok itu kullu hayawanin lam yarid nasun bitaklil wala bitahrim fakul mastahbasatul arab wa tiba asalimah wa haram. Ini asli tek dawe mazhab. Setiap hewan yang tidak ada kejelasan zaman Nabi halal atau haram ya, setiap hewan yang tidak ada kepastian halal atau haram zaman Nabi dan hewan itu secara tradisi Arab dianggap jorok mastahbasatul arab wa tiba asalimah dan orang yang masih waras juga menganggap jorok, maka hak. Tiba asalimah. Jadi tiba asalimah pokoknya sampean roh cacing jijik. Tapi mau mapalar atau jijik? Mapalar. Dan itu ukurannya relatif lagi kan kalau pokoknya nak watak sing waras, itu darahnya jijik. Nah, wong Jawa rata-rata sepakat kan cacing gitu. Terus terus kena fungsi, terus hilang jijik. Kemarin penyakit mah mari. Terang mulai udah balik mak ilmu agama sebenarnya pun tidak. Mergo ketika secara sains itu dilawan itu kan ilmu agama nyorok. Misalnya ya agama ngaram Allah, kowe kiai ngotot ngaram Allah. Bareng ono seorang peneliti atau seorang ahli medis menyatakan bahwa ini gunanya ini. Terus kowe ngono kok haram. Jadi mulai dhisik nasib ilmu agama dilawan mbek ilmu rasional. Mulai zaman Nabi iki. Misalnya ngaram nuloi, kadang-kadang ada penelitian, pulau kena ngene-ngene di sini, kok haram iman kan? Juga sampai nyesali asu najis. Hewan sehebat itu, sefungsi itu, kok darahnya lah. Sebenarnya agama nanti kiamat nasi tengok. Musibah di mana? Semua teori pengetahuan itu arahnya tidak diketahui. Mulai minggu-minggu ini pulau sukani ilmu, minggu-minggu ini pulau mikir. Pas munajat dengan pengiran, saya tidak mikir kehidupan dia itu kehidupan jenengan. Saya pas munajat dengan Allah itu
ayat Quran sing ono hubungane lafat Allah. Sing iso beda. Ini kan wonten sing hafal Quran iki sekseni omongan itu. Karena ketika Allah tidak disebut, itu teori Quran itu mirip kok teori ilmuwan. Misalnya saya contohkan ya. Manusia itu dari kecil lemah. Ketika lemah rada gede kuat. Pas sarukin kuat-kuat umur 30 tahun. Engko nek wis tuwek nunuk-nunuk meneh. Itu secara teori sosial, kenyataannya memang gitu. Secara teori medis ya begitu. Secara teori struktur tubuh ya memang. Sehingga orang Rusia mengatakan begitu, PKI yang mengatakan begitu, orang Amerika mengatakan begitu, orang Cina mengatakan. Berarti Quran tidak menambah ilmu. Di mana Quran mengatakan Allahul ladzi khalaqakum min dhafin summa ja'ala min dhafin quwwatan summa ja'ala min quwwatin dhafan wa sayfa. Allah itu yang menciptakan kamu dari lemah, setelah lemah menjadi kuat, setelah kuat menjadi lemah lagi. Sing iso bedakno ya lafaz Allah iku. Wong Islam meyakini nek ngono iku kersane Allah iso bedakno Allah tok. Wong sampe sujud pengiran sangi syukur kula. Sing iso bedakno ilmu Quran ora nyebut Allah tok iki. Mergo andekan gak ana unsur Allah iku wong PKI yo ora ngono iku. Wong cilik-cilik gede digasan ABG. Wong tuwek meneh nunuk-nunuk gede. Iku ora usah Quran lah yo mesti ngoten. Iya ya. Nggih mboten. Sing iso bedakno disebut kata Allah niku. Ya iku wong Islam unsur nang niku krana apa? Cara rogen aku Gus amat tasawuf pokoke kabeh kesane Allah. Tapi tasawuf kok pas umat. Jadi iman kebutuhan wong Islam rasa ngeteni pas umat. Ya kudu ngono terus ora. Ora ana umat sufine ning apa ora umat sufine ning awake dhewe. Itu sing iso bedano Allah. Dalam teori astronomi juga gitu. Quran ngakui misalnya la syamsu yang baghilaha antudrikal qamar wala laili sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbah wal qamara qaddarnahu manazila hatta 'ada kalujunil sampai saat terusnya dari kata taqdirul azizil semua orbit atau tata surya kaya itu adalah keputusan Allah al-azizil. Andai kan tidak ada kata Allah itu sudah sama dengan teori astronomi yang lain karena Quran juga ngakui secara rasional begitu. Lasam suyam bagilah antudrikal qamar, matahari tidak mungkin nyelip bulan. Lasam suyam bagilah antudrikal qamar. Karena orang tahu semua matahari menyelesaikan putaran setahun sampai 4, 6 bulan per bulan selesai. Mestinya cepat 6 bulan per bulan selesai. Matahari mau peng 4 terus jadi musim 4 nih. Artinya andai kan nggak ada kata Allah kan sama gitu. Sing beda no ya mergo sudah dari kata kedirul azizil ali. Wong Islam ngunsurno bahwa tata surya kaya itu kersane Allah. Lah wong astronom ya ora, itu hukum alam. Gempa niku termasuk wong Islam sing terpelajar didarani gempa itu karena ada patahan yang bergerak bergeser. Bedanya wong Islam nyebut Allah, itu kersane Allah pada fenomena alam kayak itu. Orang enggak Islam enggak nyebut Allah. Tapi terus sepakat jenenge gempa bumi goncang disepakat. Ini masalahnya nyebutin tok niku. Lah iku sing dimaksud ayat iki mulane sing apal Quran kula tulung. Niku digolek ya. Lah niku kula nu apal wis kadung apal tenan malah kon golek ayat ora. Ayatnya apa? Akhirnya itu yang dimaksud Quran dzalikum bi annahu idza ya Allah wahdahu kafar tuba yusrab bihi tuh. Gara-gara wong kafir benci adab mergo nek disebut Allah gak terima. Nek disebut liyane malah terima. Jadi misalnya ana wong nek ateis utawa PKI bocah cilik, cilik itu dulu, berdua itu, bocah cilik kuat, berkuat litap-liting ke tua meneh, terus lemahnya gede-gede. Ya itu kersane Allah, kurang kersane Allah, berbuang nggak mau ikut, dari saat ini pun ketok, beda nih orang Islam dengan orang Islam, ini orang Islam itu Allah. Kulo niku munajat, kulo nek tak sampean ra iso nerangno ra sampe melok nggih kesimpulan ngono malah kok keliru. Malah keliru emang. Malah karu-karuan. Ayah. Ndak artinya memang bedanya nang mriku. Tapi sampean ora sampe melok niku Pak cerita. Kulo kan kulo ya kulo. Artinya ora perlu ngibatno sampe ngibatno sak level. Tapi masuk akal. Mergo wonten debat. Wonten guru meyakini lah, wong munggah bulan itu orang, balik Quran 4, jadi itu buatan, buatan cara pulang mungkin, buatan kan,
Gurune bareng kakak. Pokoknya cara aku ra mungkin. Ya pun Pak, cara jenengan. Mun kula mboten bantah. Tapi ngono bantah nganti jam-jam nanti sepi. Mari jenengan dalil Quran hadis bareng. Nak jenengan dalil mungkin sampean carane maknane keliru. Tapi nak muni cara kula nggih pun cara jenengan nafsi bener. Terus sale ndak elek. Semari kula ra trimo sampean dalil. Nak dalil iso wae sampean salah tafsir. Niku saniki digawe dalil nggih teng Kudus teng Rembang ngoten. Nek ana kiai Golkar CCKP gak dalil Quran pun cara jenengan. Jenengan ra mesti bener. Tapi nek jenengan dalil TKB tak Quran, ana Qurane P3 ana Qurane P2 tak bantah terus. Quran wae wong akeh ora ono urusan iku. Lah nek aman di cara kula. Aman kan? Ya pun cara jenengan. Tapi terusane ku sing elek. Cara jenengan ora mesti napa? Tapi tenang, jadi saya pulau pribadi pas mengajar tentang pengira, pulau kan belajar ilmu astronomi, ilmu alam, ilmu apa. Tapi ketika Allah tidak disebut, memang kayak sama. Misalnya Quran ngendikan warufat dirubah duha ala batin itu. Padahal diskol bimail, kabeh tanduran nak disiram di banyu yang sama. Tapi rasanya beda. Yo bang masuk PKI udah kan ngono. Salah sak wit padha mateng ya ono sing kecut, ono sing rapati kecut, ono sing padahal yusko bimail. Padahal banyune kok sing bedakno wong Islam bera Islam nak cowok Islam ngono iku faktor kersane. Nggih mboten. Mulane tetep akhire apa sirine ayat itu ya mergo domir sing nuju apa wanufat dilu. Saya lebihkan, saya bedakan antar buah itu ba'dha ala batin fil. Kalau berarti sing iso bedakno saya Allah itu kami Allah itu. Baru padi, mereka nak orang sebut apa, buat teorinya modern. Buah-buahan itu kelihatan ya sama, tapi rasanya beda. Gak usah sebut apa kan sama nih, sebatas itu kan. Berarti urung sampai Allah. Sebetulnya orang Islam ya darah nih. Allah itu menciptakan buah-buahan sama, tapi dia menciptakan rasanya. Sing akhirnya sing itu nyebut dia Allah. Sampai terusan tapi bolak-balik daripada riskan reso nyontokno malah repot. Pokoke api ngene, pokoke cara wis Pak, sing apik bisa nyebut apa wis suwe. Lah kesimpulan tak akhir ngono sampe darani ya wis suwe. Wah. Ape dia malah dinyek wis suwe. Suwe. Kali-kali. Soe ngaji ngerti. Ngaji paling boleh untung di kon bukan pulau kerja. Ngaji lihat-lihat ini udah khusus. Jadi panitia kangelan, membeli kita kawan. Ngaji numpang. Jadi aman. Panitia nu aman. Orang ada salah dong. Nopo nu? Anak ngundang konsekuensinya itu apa? Tidak ngatur macam-macam gitu. Nak numpang kan? Numpang. Tapi kalau akan wong alim, jadi buatan dulu. Kalau nak ngaji gitu, jadi dibilang buatan. Cek numpang cek ora. Yang penting iki jujur ngoten iki. Dadi ora beda. Kulo sampe akeh nak mulang ngene iki ora mbok salah ntemplek ngene iki. Lebih iki jujur. Mergo kulo mulang pancen niku. Keyakinan kulo mulang Quran teng arep kersane Allah. Jadi kulo tetep jujur. Karena saya gajah ini di depan Allah. Titik. Allah menang kan. Orang ngarepe sampean tambah tak. Ana saya bebas. Jadi badalian itu. Berkata orang alim ngaji ibadah. Lah ana ngaji badalian. Maksudnya. Lah nek kula nanti dibukro iki haji deh kok. Sampai kok bakal haji perkara nih. Perkara nih ibadah lah nggih kula badalian. Begitu. Nggih kula ibadah napa? Liyane. Nek marahi mesti nek melarat ra kaji nek kaji mlete. Jenengan kok kaji mlete. Kok tak koron kok. Kok tak koron iku cara liya. Kuwi FSC rasa langsung teng mriki. Kok kok eling apa rasa ngenteni teng Mekah. Teng mriki mau. Malah jos kok. Tapi tenang, banyak buktinya kan. Islam ini. Fakulu mimma amsakna ali. Mimma alamakum wa min adabi sayyidi saking adabi. Fakulu mongko mangan sira kabeh mimma saking perkara amsakna. Kang nyekel apa kilap utawi jaware. Alaikum krono sira.
Rata-rata kita memiliki wa'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi makanlah hasil buruan anjing. Asal saat anjing itu berburu demi karena disuruh majikan. Tapi kalau dia berburu karena karepe dhewe, berarti dianggap haram. Kalau asline mau berburu karena karepe dhewe. Jadi itu jenis mimma amsakna napa? Wa ing qatalna senat bi alam yakulna. Wa ing qatalna senajan sampai mateni apa jaware. Di ayat kula gambaran kemangan mate mangan apa jaware minggu sangi ilas wae. Bikilah fiwirimu alamati kelawan bedane kewan sing ora terpelajar ora dilatih. Pala itu mung ora halal apa sih. Apa buruane jaware. Wa alamat hau te alamate jaware sing alam. Wa alamat hau te alamate muallamah iki hewan pemburu sing terpelajar utawa sing terlatih. Iku antas target. Yanto mau melepas, maksudnya mau berburu. Apa mu'allama tidak harfal nanti kan yang melepas juga. Watan zajirolan yo gelem mandek apa mu'allama tidak zajar nanti kan nyegah. Misalnya asu terlatih ukurannya ngotot bedak wong iku gitu bedak. Kon leren gila. Kon leren tetep bedak berarti asu emosi. Asu berarti asu di interest pribadi. Asu deh interest apa? Pribadi. Nanti kalau kan gak nurut, konlainan tetap buru aja. Berarti ya kepentingannya deh. Jadi gampang. Itu kok ngeduli kepentingannya deh. Batun sikulat nyekel apa jaware aso gak buruan. Ora tak kulang ora mangan apa jaware bisa buruan. Jadi tenane ketika nyekel ora dipangan, tapi digawa pancen tujuane dikakna majikan. Wa apa lumati sithik-sithik perkara ira kang den pinawuri dilan mapo dalek salah samar. Paling sithik dijajal ping. Fa'in akarat ini. Mongko lamun mangan apa jaware. Kalau hewan pemburune dhewe mangan diusangi suwet paling sami ma'am saknala. Paling sama ora ana apa suwet demi masing perkara ampat nakang nyekel apa jaware ala sodia demi bose jaware. Nyatane dipangan dhewe ya berarti dekne berburu karena kepentingane dhewe. Iki anak ngono pala ya tilu aku. Ora halal memangan hasil buruan sing asune dhewe minat iku ora halal. Kama fi hadis sahih. Kaya ing dalam hadis sahih. Terus wa fihi lan iku ing dalam hadis sahih kan kaya ana keterangan anas dan sak temne buruan sing krana panah. Jadi ku kewan misale kidang mlayu sampean panah. Iku ngoten ida usila nalikane dilepas apa saking panah. Nggih, wa zikira lan den sebut apa ismu wa asmane Allah ali ngatas sesuai. Iku hukumnya kasoidil mu'allim minal kaya hukumnya buruan sing kasoidil mu'allam kaya hukumnya buruan sing diulang minal jawari sing sangin biro-biro nopo buruan sing gampang nak makna kalau di kuno gampang ini kok enak mana kita mau jadi bismillah yang halal arah untuk bismillah orang buat kurus mabohi aliwat turulan nyebuto siro kafe ismabohi arah asmane Allah buat turulan nyebuto siro kafe ismabohi dan itu sama percayakan be teori kula. Ujung-ujungnya paling penting nama Allah wa guru mawahi alaihi wa taqwa. Inna wa sariul hisab. Jadi sing bedakno Quran ilmune wong Islam ora Islam nyebut Allah. Lah misalnya boten nyebut Allah kan sami to. Ukuran hewan pemburu yang terpelajar. Itu kalau disuruh ya lari, kalau disuruh berhenti ya berhenti. Mesti caci lah, wis suwe nek ngono iki. Mergo yo pancen ngoten nggih, Bun. Sing iso bedakno ya disebut kata Allah. Lan istilah itu alimuna guna mimma allamakumullah. Allah disebut penting. Engko sing iso bedakno ilmune wong Islam ora Islam disebut. Cara ora disebut Allah nggih sami. Artinya boten sami nggih sami. Ukuran hewan terlatih itu apa? Ya kalau disuruh jalan, kalau disuruh berhenti ya berhenti. Iya betul. Rasanya nyebut asmane Allah, PKI lah nggih ngoten, manusia lah nggih ngoten. Sing iso bedakno ngene kudu alimuna guna mimma alam. Terus bedane nang Islam pas mangan buat terus mabohi ale. Terus Mbak takwa. Urusan makanan iki. Andaikan kamu cerita fungsi makanan itu menambah energi. Dengan makanan maka kebutuhan jantung terpenuhi, kebutuhan perut, kebutuhan organ-organ tubuh terpenuhi. Ya padha teori medis, teori ini PKI, teori ini tiang yang tidak bertubuh. Sing iso bedakno apa? Ya was terus mabohi. Karena wong Islam saat makan nyebut Allah. Karena fungsi makanan itu sama itu. Wong PKI wis takoki mangan ben apa ya ben marek. Nek marek diteno. Mas Mustofa takoki mangan, Mas. Ben diteno ogo sami kan. Bedane nek wong Islam
Kok mangan Mus? Nggo kekuatan ibadah. Ngerti kita Islam itu. Awen kekuatan. Apa dodo nuruti nafsu birahi iki sama gerbang kawin nuruti nafsu apa? Birahi. Tapi nafsu apa tau itu. Mereka mati nabi. Terus kita Islami kan. Jadi ini apa? Islam nggih ngoten niku kudu ciri. Sing ciri. Foto di birahi. Tapi tenang ngaji tenang, itu guyon. Maksudnya gue lagi tenang. Cuma ilmu mereka kian ada nyampe nabi guyon. Mergopol nak pas-pasan kabeh jago penting. Ini mau cerita, gue nggak pakai top kabeh, nggak pakai biasa, gue pakai pakai berbisi top, ulangnya kulit tenang. Jangan bocok. Dua dia kalau tengah nak di dua semula, ulang nyekelit tenang. Nah dia misalnya biasa gitu. Di pulau guyon itu masalahnya banyak yang punya akeh. Akeh yang iso guyon. Mergo di ilmu sitok ora iso yakin. Kuwatir keliru. Lah kuwatir keliru dadi ora guyon. Ora guyon dadi sopan. Tapi akhirnya sopan ya apik. Untungnya sopan itu akhirnya apik. Cara gak wis gak karo-karuan. Nah, kula walian. Kula guyon masalah gampang syukur. Akhirnya jujur nak munajat ke pangeran tamu. Gusti wong NU cek wong santri cek ora NU. Jadi wong urip mesti di masalah problem ekonomi keluarga. Dan saya akan mengawal umat supaya mudah syukur. Saya secara pribadi tidak ada masalah. Jadi wong urip di hutang, duwe kasus, duwe kekurangan dan itu kalau saya hayati mesti enggak bersyukur. Mana terus lo dapat. Tapi tak munajat oleh pangeran kalau buat dapat dengan pilihan-pilihan rasional. Kalau dengan pilihan rasional ya sampai enggak OPK. Kan biasa perjuangan ada tantangan. Para pakar psikologi, para orang politikus, para sosiolog juga hidup kan penuh tantangan. Iya betul. Jadi dia tenang karena yang namanya perjuangan ya ada perintahan, yang namanya cita-cita ya ada problem. Jadi beda orang Islam apa? Dewa Tarjuna minallah malah problem di mana itu? Ujian. Nah Mustafa jawaban ini kan Mustafa di musibah, ujian. Jadi semua ciri khas orang Islam yang nyebut Allah ini. Iya betul. Ngelibatno Allah. Lihatnya kemudian mirip tuh. Persis. Kamu tenang pura, kamu tenang. Tapi kalau yakin, sampai malah yakin di sana kan. Tak masuk munajat, pengiran lain syaratnya ya. Sampai di keputusan itu saat tahajud, saat munajat ya. Munajat itu nak iso tahajud. Standar. Inna nasya'atal laili ya satu tahu aku mau apa. Jadi standar. Maca Quran tetap qumil laila illa qalila. Nisbahu aw inqus minhu. Ausid alaihi warattilil qur'ana. Terusannya seperti inna nasya'atal laili ya asyad buat tahu aqwamun apa. Jadi kalau kamu baca Quran itu malam-malam. Karena bacaan malam itu lebih mengenai inna nasya'atal laili ya asyad apa? Waqah. Wa aqwamu dan lebih tertanam. Gampangane kok. Pancen benten ya, sampean mikir pas tahajud kan gitu. Bojo turu kanca ora ono musuh. Anane sampean pengen. Sampean sadar bahwa saya berpikir di depan. Misalnya ngeten, sampean mikir ya, misalnya kadang atas nama kenakalan rasional kita, masuk balung wis banjur lebur bisa ditanya namanya, padahal wis banjur lebur campur-campur. Kita dengan kenakalan rasional mungkin pernah sakit, tapi ketika sampean munajat di pengiran terus evaluasi, iya balung tetap bisa ngono. Aku tahu orang, misalnya kalau lahir tahun 70, tahun 60 kan aku orang itu sudah jauh. Aku menang mesti kadung kok, kadung. Akhirnya pulau mau Quran. Jadi tadi teori ini Quran kan ngoten. Ketika orang tidak percaya bahas, tani sama kubur. Teori ini Quran ngoten. Bahas itu enteng, soalnya bahan ini. Bapak sholat tuh kami kok 200 takut saya. Aku tahu gawe kue di Serono. Apa? Gimana? Bahas Serono bahan ya. Rumahnya balung. Gimana? Lah sampai nono, malah nono bahan ya. Songkora, songkora. Malah istilah bakat sholat tukang kopi walang takut. Misalnya alasannya sambil, tapi kan nanti wonten sperma, soal hubungan senggama, suami istri dan sebagainya. Iku kosoko, masih pakar barat lah itu sepakat. Nah turunan manusia itu satu. Cek sitok, masih orang Islam darani Adam, orang Kristen darani Adam, orang sing ragomo darani mbok ketek mbok. Tapi tetap sepakat turunannya sih. Tak tahu lah, oleh. Intinya tahu lah. Ini ketek di Adam, di apa terserah teori ini masing-masing jelas tahu lah. Mana sampai ngaji Quran sing percaya betapa Quran itu rasul. Tapi rasional sing disebut Allah. Ini ku hal kata alal insani fi minat dari lam yakun syai'am.
Manusia kok melete, mereka itu pernah mengalami periode yang tidak siapa-siapa. Lam yakun syai'an. Jadi hal ata alal insani fi minad dari lam yakun syai'an. Pernah ada di mana manusia itu tidak siapa-siapa. Ini demi Allah dia manusia kan. Berarti kan pernah ada. Malah yang Mu'tazilah bantan ahli sunnah itu kalah, geus Allah kok. Cara Mu'tazilah kan ya, manusia itu menentukan ikhtiarnya sendiri. Nyatanya aku mengisai rugen juga sampean iso. Kowe jotos saya kasil jotos. Pas ra kepen ora kasil. Dari ahli sunnah iku padung wis ana kuwe, ha. Wis ana kuwe mesti ape jotos, ape ra jotos. Lah wis saiki kok wujud zaman kowe ra ono, apa kowe tau karep wujud? Entek. Kok sopono. Lah kowe ora ngajar. Ya bodoh, saiki Mustafa kepengin ngomong, kepengin turu, kepengin nyuwek kita. Lah saiki pas turu kok iso tangi, pas ke turu kok dikarep tangi. Gimana? Sing nangane sapa? Lho ora sing karep tangi sapa? Paham? Iku keton apa ana edok ngono iku? Nggih mboten. Iya saiki rugen ben mangan, ben ngombe-ngombe. Nyatane iki Gus kula nek dikarep gitu sampean ben mangan, ben iku apa dungu kowe wis kok. Tapi ra ono, zaman ra ono kok karep ono, kok saiki ono. Itu kenapa Allah itu paling bangga dan sering disebut dalam Quran sifat kholaq, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Karena andalan Allah ya sifat kholaq. Karena setelah manusia itu ada, mesti manusia itu kepengin ngrasa awake dhewe sing lakon. Iku saiki sampean saiki mangan, mlaku, ngombe, mergo wis kok. Lah Allah zat sing bangga mergo sing anakno iku, mergo wong nek sono mesti pikirane nglakoni dhewe. Lha sing dimaksud ida matal alim dagan sunah wong alim mati ilmu ilang separuh. Wong kula roh ngeten iki ora krana kitab. Mesti wong alim gadah sirine ilmu. Kados nerangno ngeten itu kan murni ilmu. Yang tidak ada di kitab. Artinya orang alim itu punya improvisasi napa sendiri. Akhirnya kan paham. Oh iya, kenapa sifat Allah disebut Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq? Menciptakan. Karena setelah manusia itu tercipta, mesti ngerasa istinadul fi'li ila nafsi, mesti ngerasa dhewe sing lakon. Kan ngono to, wis saiki wis ono kan. Ngaji, ben turu. Umat iki mbak ngamuk, umat sine rido kok. Ya ayo mah. Sesuk ini nak umat. Umat umat. Iku aku gawe sono, nggih mboten. Zaman rumono kan ra kakean tingkah ngoten iki. Lah iku mergo wis ono. Jadi Mu'tazilah sini ada napa? Ya iya ngono iku mergo kowe wis ono. Zaman kira ono apa kowe karep ono? Kok terus ngono, Mas. Tetapi itu tenang. Mana orang percaya begini munajat. Memang Islam mesti kira munajat iki elek. Di umat ora tau nopo. Munajat. Al-yawma ukhilla lakum thayyibat. Al-yawma indal iki sira ukhillatin halal lakum sira kabeh atau ibadah pro barang sing. Itu salah ya itu barang-barang sing. Wa ta'amul ladina ul kitab ladin halal napa pakanane wong sing ahli. Ingat ini wong alim. Dan ya udah aku dan wong alim itu kadang aneh, tapi aneh-aneh macam ini sejarah ilmiah. Wau kalau baleni malih, mungkin sing kados makhluk sing sering ketemu wong Kristen Yahudi. Kalau maknani kan yas aluna takok sapa wae. Yahudi itu wong Islam, jaro sampean jawab Yahudi di padang Islam. Gimana? Kalau maknani kan saya enak ya. Takok sapa oh Yahudi. Yahudi wong Islam. Oh Islam. Berarti sampean bar Yahudi kok dibagi apa? Aku saat ini bener. Nak kula nu wong alim tenan teman ngerti. Niki kan batu amuladina untuk kita dabaikul yahud wan nasor. Karena pernah ada selalu ada kesepakatan. Misalnya wong Kristen sampai wong Islam bedane krimital. Tapi nak masalah dabak ini wong Islam lah sepakat sembelihan wong Islam yang halal, sembelihan wong Nasrani nggih. Halal ini kan takbire sore nggih. Batu amuladina untuk kita no. Dabaikul yahud sembelihan wong Yahudi wan. Jadi ini maksud itu betul betul semua. Paham ya? Mulane kok kula maknani cek wong Islam, cek wong Yahudi. Tapi lho ajane iki. Kula ajane yo grogi. Enggak teh grogi Allah. Kok disamakan iki? Kok disamakan. Iki pancen yo beda ngalem barang alim. Lha tapi tenan kita iki sampean maca dhewe to iki. Wa ta amuladina kitab lho. Dafa itu Yahud. Mulane kan aluna sampean maknani cek Islam cek napa? Islam. Sampeyan tak Islam Yahudi padha. Ya maksudnya konteksnya memang masalah data itu boleh. Sembelihan yang Nasrani halal, sembelihan yang Yahudi ya.
Apa mana sebenarnya yang apa? Islam. Paham? Mulane teng mriki Imam Suyuti nggih nafsiri wa ta'amul ladzina utul kitab babaihul yahud wan karena kita beda itu dari segi akidah. Itu menyangkut sembelihan. Itu kali misalnya kayak Romanto nasihati anak itu untuk mereka. Islam soleh ya, bikin BPKI ya. Urusan udah semua ada murah itu mulai. Sebenarnya dia mau termaru dia murah ya tiba. Namun urusan pakanan juga, kan mesti ora fanatik. Mulai dhisik Islam urusan pakanan dagang ora fanatik. Lah mriki mboten fanatik kok. Sampeyan maca dhewe mboten jari kula. Data itu jahud. Kula maca lho kene. Nah sampeyan jero-jerono cara Gus Bang ora perlu maca pokoke tak maca data itu jahud. Ora cara Gus Bang pancen kula maca niki. Data itu jahud apa? Cara-caranan. Khilullah. Utawi panganane ahli kitab khilul halal lakum. Ya mulane wau sirine rahasiane kok kula waca ya aluna takok sapa Yahudi Medina utawa wong Islam di Medina. Lagi diterusno Kristen yo kena umat Nasara bareng. Nah sampeyan wong Indonesia ono PKI bareng. PKI boten asal. Jadi kalau agama Quran itu yang anti itu sama ateis. Orang-orang yang tidak bertu mesti boten. Jadi mesti boten. Paham ya? Jadi sirine Quran itu anti sama orang yang tidak meyakini apa? Tuhan. Dalam banyak hal, pokoknya orang yang meyakini Tuhan tetap dilawan. Meskipun ya Nasrani ya dilawan dari segi Trinitas, tapi dalam yang lainnya sering diakui. Kasus ini kan menyangkut dabae sembelian. Nanti mau diskusi dalam seminar terus semua itu tokoh lintas agama. Jadi ini untuk duit kok, bagaimana mau nggak percaya kan? Lah kalau ngaji kan kalau terang kan ikhlas lagi. Tapi nak neng seminar harus dikampanye itu bagus kiai. Toleransinya urusan toleransi urusan toleransi urusan toleransi urusan perilaku terus kampanye urusan ini itu diketel bareng kilo lakum halal sira waktu amukum ini toleransi menen acara utawi pakanan sira kabeh iya lah pakanan Islam yo kilul lakum jawin wal musyanatu minal mukminat lan wong sing terhormat saka mukminat wal musyanatu lan wong sing terhormat harair minal ladina utul kitab min yo khilul lakum an nakiduna yo halal kok. Nah iki fikih malih sensitif. Dicara asli nase Quran. Wong wedok ahli kitab, Yahudi, Nasrani halal dikawin wong Jawa wong wedok. Jadi Mazmur mengaji teng mriki kula terang. Dadi asli teke musona tak tembunge mu'an wong wedok. Wong wedok ahli kitab Yahudi Nasrani oleh dihal. Kuwi wong Islam lanang. Nggih. Jadi mboten suwalike tiyang lanange Kristen utawi Yahudi wong Islam. Ya. Mergo cara teorine kemungkinan penguasaan wong lanang. Itu nek wong lanange Islam iku tetep mungkin menguasai bojo Kristen ya. Tapi ora suwalike. Mulane sing ngene dibakas sing halal wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladina utul kitab ningkablikum dadi wong wedok. Mulane sampeyan ngaji fikih nganti mati lah ora ana takbir saling silang total itu bener. Tetep bakase wong wedok. Jadi wong Islam oleh ngawin wong Islam dhewe. Nggih. Jadi wal muhsanatu minal mu'minat. Nggih, wong Islam oleh kawin wong wedok Islam lan oleh kawin wong wedok ahli kitab. Tapi buatan terus ini bukti agama toleransi buatan sakit sampai nanti jano gaya kesimpulan berlebihan terus mau terus liar gitu kesimpulan yang liar lintas agama kalau itu lintas agama tidak apa-apa jadi ini ragu Kristen boleh asal gelem dong Kristen itu oleh tapi masalahnya gelem tau orang nah oleh terus niku asli teke Quran terus adus mau menyangkut asli kados masalah asli terus ono masalah istihad Imam Syafi'i ketat darani maksudnya ahli kitab sing kholiso. Ngono kaya rukin tau ngaji ya musuh. Ahli kitab sing kholiso. Lah kholiso opo? Iki ku nang kholiso ahli kitab sing tercampur. Sing imane jejeg. Ora padha wae sadar. Imane jejeg ya cek Islam iki kan ngoten iki. Kalau apa barane ahli kitab. Lah jare tokoh-tokoh sing modern wis pokoke Kristen ngerayu gelem. Lalu kata Yasir Arafat pas nikah ibu jadi itu siapa? Ya, ini kata anak tokoh-tokoh ini. Ada Jamal Mirdad keyakinan ini memang terlatih bijak. Karena cara kula
Ngoten niku ora ndadekno niku Gus. Yang Islam rapi Gus. Ah ora kuwatir. Oke iso barang apa ben ora. Apa ngono kaya mungkin ora mungkin. Tapi itu teks. Jadi ini menunjukkan Quran itu yang paling anti itu sama ateis, sama orang yang tidak beriman. Karena dalam banyak hal Quran itu mau ngaku Yahudi Nasrani. Dalam banyak hal artinya tidak semua tentu. Seperti Nasr mau dilawan. Quran bolak-balik mengatakan apa kafir wajina qalu inna wa masihun numar. Akidahnya jelas dilawan, Trinitas jelas dilawan. Tapi dalam banyak hal Quran itu ngakui keberadaan Nabi kita. Karena tetap dianggap lebih baik, orang bertuhan tetap dianggap lebih beretika, bermoral ketimbang orang tidak bertuhan. Sampai jadi presiden, mimpin orang bertuhan tetap lebih mudah. Karena kalaupun undang-undang negara itu belum optimal, kalaupun hukum-hukum negara belum optimal, kepolisian negara belum bisa mengawasi, tentara belum bisa mengendalikan, orang beragama tetap takut bikin kerusuhan, bikin apa. Karena mereka sebelum ada negara sudah takut tuh. Iya betul. Tapi kalau orang tidak beragama kan tidak ada yang ditakuti, ya betul. Itu kenapa di sini sering disamakan masalah makanan, bahkan masalah perkara. Bahwa memang dalam mazhab Syafi'i itu syaratnya ketat. Mungkin wono koli sono kok. Tapi kulon mboten kepengin bakas detailnya Mas Surya. Bakas betapa sering sekali ahli kitab disejajarkan dalam hukum-hukum ini. Mereka tetap cara sampean hubungan itu lebih gampang. Sampean titip duit ning pendeta sak miliar. Ambek ning PKI lebih gampang ning pendeta. Ke pendeta waktu itu dosa. Dia betul ya. Sampean titip duit nih boleh Paus Yohanes juga, tapi gue percaya timbang titip nih PKI. Jadi dalam banyak hal ahli kitab itu kan nilai percaya sama Tuhan, yang akhirnya mudah stabil. Itu kenapa di Quran biasa disebut ahli kitab disejajarkan sama Islam ya. Cuma jangan kebablasan terus sampean, wah ini pluralisme cocok. Wah ini berarti bener yang liberal, jadi lintas agama itu tidak masalah. Ini sampean dewe sing nggawe kesimpulan ngono. Nggih mboten. Nak kula tak sebut dalam hal ini terus masalahnya ini gitu tuh. Ya tentu. Paham kita. Kamera atau salah natijan. Ngaji kan tadi riskan. Apa nek kowe dia juga kesan neraka. Bar neraka malah keliru kata-kata. Tapi yang jelas mah. Khilul lakum mantan dituna ida ate bunda. Tapi nak kawin ya kelar muda. Muda. Sampai kawin lupa. Lho ning kene karuan kan. Dadi syaratnya kawin halal cek diterusno ida ate itu guna ujur. Nak kowe kuat biaya. Iya. Sini nak kene eston tegese berapa hari. Kepaten standar Quran ngoten tetep arijalu qawamuna ala. Wes akeh ngawin Cina lah Kristen tapi ida ate itu guna ujur. Ya nak kuat biaya. Jadi itu iku akal-akale santri. Ukuran manfaat kemantu juga. Ukuran terus dene dibiayai semua nang ra karuan. Ora ana hukum ngoten niku. Nak hukum wong lanang tetep biaya. Mulane kula pertama, kula termasuk biyen zaman sarang modern ngali. Kula kepen kerja untuk trauma. Saya itu melawan hukum yang berlawanan sama pemerintah. Kan kita lucu, kayak kula Mustafa Rudin Hasan. Di satu sisi ini kula ngomong tenang, ini masjid ini sing ngaji ini. Di satu sisi kita santri itu kan yakin tiap hari kita tuh ngaji ala rajul nafaqatu ahli wa mamunihi wa man talzamu nafaqah. Wong lanang wajib ngrumat bojo. Iku panggonane tempate. Nggih, Bu. Ngaji Quran ya arti jalu qawamuna alam. Tapi di saat yang sama kita punya mitos di mana ukuran ilmu manfaat itu nak kowe nganggur tipe mantu wong sugih. Terus kowe duduk manis. Nggih, Bu. Padha menyangkut jihad ki ngoten. Kula sering ngomong Mas Romanto. Wong Islam itu walak-walik, terutama santri. Di satu sisi zaman sampean ngaji Quran, coba apa lo cek kowe ngaji tafsir, tetep baca itu diamal iku mbak. Kowe nak jihad mesti nglibatno duit. Pasti kowe urun. Nggih, nglibatno duit artinya kowe urun. Ya urun duit waan posisi. Tapi di saat yang sama kowe duwe mitos ukuran ilmu wis manfaat duit untuk teko dhewe. Jadi lewat pola kali. Di satu sisi mental jihad itu kamu melibatkan uang. Di satu sisi kamu meyakini ukuran manfaat nak duit teko dhewe. Itu bener. Memang nyatanya ngoten nggih. Saya juga sering alami. Saya itu makanya saya itu termasuk orang alim yang ingin mendekati ideal. Mboten perilaku, mboten akidah. Makanya saya tetap kerja karena dengan kerja saya punya uang bisa urus. Meskipun saya tidak bisa mungkiri fakta rahmani Allah, kalau sering salami template, ini belum ngomong jujur. Tapi juga sampai pepet disalami template terus gawe ukuran.
Nah ukuran suksesnya dadi wong alim alamat ilmu manfaat. Duit teko dhewe. Itu lah. Nah itu tetap salah, itu jenenge wajah itu tetap siap. Syariat Quran mbok wolak-walik wa aqimus sholat wa atuz zakat. Atuz zakat ngekeki zakat apa nampa zakat? Mbok takono iki paling bento tetep wa atu lan ngekeki sira kabeh zakat. Ora iso pepe sampeyan pepe nampa zakat terus wa atu lan ngekeki nampa kena. Ora iso tetep syariat Quran ya wa aqimus sholat wa atuz zakat tetep bukan. Oh, benar ya kenal. Jadi artinya apa? Yang dianjurkan Quran tetap standar memberi zakat. Soal ki nopo takdir. Tadi udah sampai udah disaring. Lho benten. Sampai harus meyakini utek takdir udah sampai udah disaring. Zakat. Nah, selama ini kan enggak. Di satu sisi gue yakin kebenaran Quran. Di satu sisi gue de mitos versi MD. Mau teman tobat ngomong ngaji bae kula. Jelas kuwi. Lho kula nu menangi, kula ngomong jujur. Takokne baleman kok. Kula niku nate ketua Ma'arif teng sana. Cara teng mriku niku wis wong alim, ketua Ma'arif. Kula kerja ku pamit wong Gus wong alim kok kerja. Pas niku bet mantung sugih barang malah paten manfaat apa. Paling ku nggih ngoten, jujure kula paling alim bet mantung sugih barang mulai kiai gedhe kiai kere barang. Mau ngomong tambah yakin Gus Bak ini manfaat apa cepet mantu apa? Tapi kula ini kan ahli Quran. Malah mati anu ora manfaat. Mergo ilmu sing nglawan Quran. Malah mati hukum Quran ari jalu kok kamu nalah nisa. Aku pasir bisa kok kamu nalah rijal. Malik Quran dia manfaat. Malik Quran dia manfaat. Kula kerja. Lah bapak kula ora modern, bapak kula yang hafal Quran. Orang itu bener-bener. Jadi gue asal kerja. Waktu Jogja orang tak terakhir sial ketemu Rumanto akhirnya. Kulo tak nate menikmati misalnya. Saya itu juga tuh kadang tanda kali Mas Bur. Saya paling bisa Mas Bur berkepodo wali Abdul. Orang paling bingungnya. Tapi sing jelas. Wong alim pancen gampil iki. Uzlah ge support nang kumpul wong ge seneng. Mergo uzlah ge seneng. Kumpul wong ge seneng. Mergo ge terus ono urusan. Lan kula ngomong be rumah. Kowe wis kudu dadi aku kumpul wong. Kudu manfaat tenan. Ora manfaat ge napa? Mergo kumpul wong mesti nate ngekno tiyang. Kula mau disalahno misalnya ngekno rumah to. Lah aku salam kenal. Dise aku ora kenal ora tau ngekno. Ora ngekno. Aku tetep mau disalahno. Ora kok mau mboten salah dhewe. Kamu bubar saya kan gak masalah toh. Tapi saya jelas jenenge kenal mesti wonten madharate wonten manfaat. Cuma cara syariat Quran manfaate kudu optimal. Iki jenenge wasarui lan maghfiratin biro. Pas tadikul orang tuh harus berlomba-lomba. Manfaatnya harus optimal. Lah negatifnya itu sebagai takdir manusia. Jenenge wong ora kekurangan. Macam urip pengen ngoten cara nak duwe apik kudu optimal. Nak kekurangan terdiri pengiran. Anggap aja kekurangan ini sebagai pengekang kue rata kabur ora ujug. Sampai nak apik nek alhamdulillah kok apa elek. Sampai kena perang ujug. Jadi kan tersempurna. Tapi memang begitu. Nggih, jadi sampai kudu yakin. Jadi ilmu itu begitu. Paham ya? Jadi kudu dirasakan. Ida ataitum guna ujur, jadi alamat ilmu manfaat, gising lakoni perintah Quran. Mitos itu nak sesuai Quran itu dipercayai. Nah orang percaya mau nyatane jadi mitos ngono uripe do rumah. Materi keliru. Memang kita di pondok manapun, tidak sarang, tidak Lirboyo, tidak Peloso, tidak Jogja, tidak mana saja. Asal pondok salah sih nggak. Di satu sisi kita ngaji, dan dalam ngaji yang ngertos loh, jadi kan nak kiai mang, wong lanang wajib nafkah ibu bojo. Namanya nih hari jauh ke pamuna alam, tapi di satu sisi ada selalu ada mitos yang beredar. Jangan dulu hafid, itu mampu juga enak deh. Oh, wali gimana? Wali gimana? Di satu sisi itu dipuji, wong itu ora tau kerja, saking tawakal, saking tasawuf dipuji. Tapi menurut saya lucu, enggak ngukur prestasinya. Ora kerja kan duit teko dhewe lho prestasine kok urusane terus duit. Di satu sisi dipuji sufi, di satu sisi prestasinya kok urusan duit. Lah nek muji sufi mesti ngeten. Kiai ku sufi, ora kerja. Ya ora tau urusan. Ora kerja lah, tetep salat, yo tetep ibadah, tetep mulang. Ora ojo nyebut duit, apa konsekuensinya wis ngelem sufi. Iki bener ya.
Tapi di satu sisi kayak kelem sufi kok prestasinya urusan. Itu kan, ya itu bukti kalau kita itu masih awam. Jadi tak omongan tak arut kabeh ora beban. Omongan tak arut ora apa? Ora beban. Santai wae, nyongkone bener. Tapi kelebihan wong awam aja kotor. Salah apa? Salah pede. Salah pede. Termasuk bener. Musinina kali ihsan kan. Maksudnya terhormat kan. Maksudnya terhormat. Iki nak seneng wong wedok terhormat ing mutazawijin sing dikawin. Wirung sakin orang nerang-nerangno ora selimutan orang nerangno ini nabi zina kali terang-terangan kelas. Mane terhormat itu dikawin ora kok. Iku bahaya tazawwat fa innahu awwadu lil basar wa akhirul lil fakar. Wala mutakhidhi dan lan ora digawe simpenan. Min guna. Jadi sampean jadi pejabat, jadi kiai, jadi wong cilik wong gede, sawangane usuk, nak kawin resiko tapi tetep ngono ora usah kawin. Niku ning Quran dibakas niku jenenge mutakhidhi ahdan min guna. Tusiruna bizina bihin ngawin mau tapi ninggal ya. Akhirnya jalan tengah tusiruna bizina bina rahasia di Quran itu dibakas ngomong sing mudah-mudah kok. Wa man disapane wong yakfur kafir sapa man bil iman lan iman. Ayat tabda iki mutat sapa man fakat hati amal. Monggo teman-teman kalau biro amal iman. Ayo saleh kudu sing saleh kok belajar iki. Wong nak kafir amal saleh sedurunge kafir gitu. Misalnya sampean mukmin terus kafir. Amal zaman mukmin yo dilep. Ayo saleh kok belajar. Fala yutati monggo ora dibilang apa ya amal wala isa budak ora dijanjir apa arep bahwa kali teman bilang memang berdina pasti bisa sing benar tidak mata nalikane mati setuman ahli ngatasi istilah ya ayyuhalladzina amanu lingkung sitiman juga betul nalikane ngat sira kabeh arep semal kiam nalikane ngarepno kiam ila salati manusia wa min hale sira kabeh mudhisina hadas kabeh pasti ya mongko gak suwat sira kabeh wa iki lan tangani ora kabeh ilal maraf iki sertane sih rata-rata ulama darani ilal maraf